Oh, pangkat bulan. Oke, Bapak, ini kurungan apa namanya ini? Iya, di tren. Bapak, ini kurungan apa namanya ini? Kalau boleh tahu ini, Bapak. Komentator, nyala. Ngoneq no kedua dia. Pire menit lah, Gajah? Telu. Beda aja. Engkah nani jaq. Engkah nani jaq, Yang. Ni cobaan itu. Iya, salah sekecil, iya, setelah lu ubah barang apa, salah ni macam si bongkar. Berarti iya, tentang buku mati bilang. Lamun YouTube ni aku ni email tok kunci ndi. Kita paling luwih napa sebut wes tamat tu. Email dong tu nanuan. Engkah email dong dia nanuan. Akun Google, Google email lain. Ini kan biar keres ya, Dek? Ini kan biar keres. Nah, ini ubah ngereset tu. Pira anak tu agak kancing di Irfan nu. Pira nu. Reset lah setahun 2 tahun enggak. Oke guys, kembali lagi di konten Lombok Berkarya. Cara membuat kurungan biar side-side pade tao ndeq nyerang meli. Membutuhkan treng untuk jadi peganjelnya. Itu kan dia sabar no. Ini palangan. Palang endah. Iya, Pak. Jauh aneh kan rapet lah. Pedasan dengan. Mana ngoneq lalo.